Uwen aht pahn patohwan likamw, se pahn patohwan dikedik ohl pwoatet ong irail me kasarawi rahnwet oh rongamwahu en 2017. Kitail tikpeiong me likamw. Kalahngan en Mwomwohdiso men, ansou apwal oh ansou mengei. Kitail en iang koaros mwahu, mahsen mwahu. Nan teipen karonge en Mwomwohdiso mwoalek,